Ondro den wikiman den ai, si leki e drai. Un di sabi. Un di sabi. O meki mi libi, mi libi fu mi. A mi ten de. Tide wi o du a sani pikin fruku. Dus a sani na tegi yu e tegi yu e bigin e wenki den taki no, Viral Bas fruku tide. Èn tide Viral Bas no de ini a kantoro, Viral Bas de sei a Kornevik. Dati wani taki, luku a baka go na no, mi e taki moro esi taki na openlijk un de tok. Un seti en, un seti en, un bigin tegi den Europa meid, want tide na problem nanga Viral Bas. Èn ala den Europa meid di e luku nownow mu meld den aan. Bigin skiifi kon, Rotterdam is hier, Amsterdam is hier. Hallo, wilt u me later bellen? Wilt u me later bellen? Wat zou u zeggen? Later. Hoe laat, wat bedoelt u met later? Hoe laat is later voor u? Ja, maar u zegt dat u ziek bent, toch? Wil je dan niet morgen komen? Voor mij is morgen beter. Gisteravond was je ziek. Je bent, zeg, vanmorgen gestopt. Was het niet gestopt, toch? Ja, maar het feit dat u gisteren ziek was, moet u een dag speling nemen. Kom liever morgen. Dus ik ben live, hoor. Vandaar dat ik je niet wil spreken, want dadelijk sma o yere san mi nanga yu e taki. Ja, dus laten we een afspraak later op de dag maken voor morgen, ja? A seti, ja. Wi e teg, wi e teg, wi e teg, wi e teg, wi e teg. No time, no time, no time, no time. Dus Parijs de ini a lai, Den Haag de ini a lai. Wi e polo e skiifi den fotofoto gi un de tide. Un o hati mi wan, mi o faya un. Bordeaux de ya so, mi e lobi. België de ya so, a e waka. Un seti en, un seti en. Ati un taanga fu yee. Den Saanan uman di komoto go tan na Europa, di e sikopu rotzooi na anda, tide mi anga un. Amsterdam, goed zo, welkom erbij. Vanaf feifi barki dan mi kan bigin nanga wan item, ma dri barki san mi e si dya swaki. Lava. Dus yu e tegi yu bestie. Winsi na yu ex-bestie, yu e tegi en tu. Want bestie na bestie. Wi abi un tori na verleden san wi o gwe gi nomo taki mi anga a sma dati boi. Mi anga a ten dati boi. Dus winsi un no e taki moro, ma un ben e tegi en. Kande a tori disi juist e klop tussen yu anga en. Na Tilburg srefi de ini a lai. Tamasari teki big up. Utrecht srefi de ini a lai. Na so mi e lobi. Un seti en, un seti en, un seti en. Na tapu a Viral Bas corner mi de, hè. Dus intussen tijd, yu snel, yu e lon kon teki yu pita, yu abi poti gogo bun. Meki mi luku den nen, want den nen kmoto na mi ede. Yu abi Tranga Naki, yu abi Langa Tere, yu abi san de dape ete, yu abi Goisa Kobaka. Yu si fa mi ete meki en, guys. Kon bai wan go, yu sa kon. Te yu hori en na direct, a e go dan a lon kon direct. Wan dei yu o go anda, yu o si taki no. A kon disi di mi gwe fika ya so. Pe mi gwe anda, a de anda. Ne den e kai go, yu sa kon. Te yu tesi go, yu sa kon, winsi yu go a Europa, yu e bai yu ticket saka kon baka. Un tech, un tech, un tech, un tech, un no mu e lafu, un no mu e pusu harten, wan tech, tech, tech. Santo Doro, Beja Hans Bas, teki yu big up. Tech, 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 un seti en, un seti en, un seti en, un seti en. Un seti en snel, snel, Rotterdam. Teki yu big up. En intussen tijd, pe mi de na a kona ya, dan mi de nanga mi bosu, big up. Fele Fele. Big up Fele Fele nanga a konyunyun. Den boi de na Viral Corner. Den de enke gasten gewoon, yu sabi toch. En na Fele Fele nanga a konyunyun sponsor mi nanga mi sigara nanga mi Heineken. Ai wooko. Dati o tron yu lobi fu tego. Fo, fo, fo. En den sama di e wani Viral Bas du promotie, mi o meki a promotie gi unu fosi mi meki en gi taa sama. Als je geen geld hebt, vraag niet naar promotie. Ala sani di wan libisama e du ya na fu a mu nyan, fu a mu diingi fi en. Yu sabi a dei ete di dii sama namo be e luku mi, di tu sama namo be e luku mi, di un be e bali wisiwasi, mi á poi si seefi. Vandaag is het een hype geworden. Ik moet je promoten, maar je moet betalen. Het is niet gratis. Mijn internet gaat eraan, mijn tijd gaat eraan. En mijn fans gaat ook eraan. Suku yu moni, dan yu e seti en, Viral Bas e promote yu. 8 leisi a ini wan mun. A ini wan mun, 8 leisi mi e go live. Dan yu e suku yu moni, yu mus kon taki, yu mus aksi mi taki omeni mi e teke fu du a promotie. Ma yu á mu sende sani kon gi mi taki ai gi, seti en gi mi, no, nee, het is geen bakoverwinkel. En den echte Viral Bas fans, dan un sabi taki yu abi den wreed paki, hè? Den dames paki, a pe yu moni mofu doo. Ma a moo bunkopu Viral Bas na 350. Dan wi e gwe a tapu. Hey Trinidad, teki yu big up. Mi mus groet Fele Fele gi yu, no, is goed. Fele Fele, Gold Angel e gi yu odi. Woo! Winti wan yu e volg tu, no, Winti wan, teki yu big up, Flora Pasi, teki yu big up. Free Magro, teki yu big up. Ai, a sama mi wani mi e piki, nee, a ná sama mi wani mi e piki. A sama mi ai kai go even, na dati mi e piki. Yu e fusutan toch. Hey, Fra Pasi, teki yu big up. Share, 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 share. Magenta Pasi, teki yu big up. Share, share, no time. Un no sukkel mi. Koroni, teki yu big up. Bowo Kabo Wek, thank you, big up. Para, thank you, big up, Para. Tide mi anga den Europeaan abi probleem. Dus yu e tag yu vriendin, yu e tag yu vriend, yu e tag yu ex, yu e tag a next. Zet en snel. Noordpoolweg, thank you, big up. Rangu, thank you, big up. Para passagier, Para pasi, thank you, big up, bere. Mi sabi tak' wan lo fans mi o stel teleur, want mi go fruku, tumsi fruku live. Want den sabi tak' bijna ini a 7 yuru den kisi mi. Trawan no doro oso ete, dus sowieso den o wraak, ma ya. Mi e de furu tide. Leiden 20, thank you, big up. Sofia Pasi, thank you, big up. Albina, ini a lai teke. Hey, Albina, a Nyumara project, Luitenant Wijnenweg. Hey, Watrak. Hey, Park. Hey, a Papa Tam. Hey, un big up. Hey, Bonyo. Heri Albina, man. Bakasani gang, teke yu big up, no time. Anas Les Pasi, big up. Ibisi Mariana mi law. Da yu e law mi. Efu yu no abi internet, na yu zaak. Efu a du fu buurvrouw yu e fufuu, dan yu mu wali go pikinso moo so a o gwe koti koti, ma a nái koti na a se fu mi ya. Saka lobi gi mi, saka lobi gi mi, saka lobi gi mi, meki mi si den Apolonia, Viral Basi na lai. Sei pasi we du en, yu sabi. Wow! Wow! Big up den boi fu Nakitanga. Zorg en Hoop, thank you, big up. Big up ala den man fu Banti, fa yu wooko. Bunder Pasi, thank you, big up. Kayen Pasi, thank you, big up. Laatste poku, dan wi o gwe ini a sani, ma a sani mus kren, un mus tag. Ai, bro. Ya, man. Wow! Tide na mi anga den Holland meid abi problem, den wan di komoto a Saanan ya go fika a Holland, dan den e misdraag den. Den wan di e gwe sitee libi na anda anga denseefi, ma un feegete taki un tu man a beele, un be go suku anda. Is precies je zaak, hè? Ete. Saramaka, thank you, big up. Mi taki efu a no doro loto, mi no o gi a onderwerp, dan na rustig mi e bari odi, saka gwe fo barki no sari. Winsi mi kon tumsi fruku tide, feifi barki, wan pontu. Dus a liever yu tag, efu na wan karta yu o seni gi a tra sma fu a poti internet fu a kon ini a lai, dan a mus sama seti en. Ya, popoyo, poyo. En intussen tijd, na Viral Bas Corner, hè. Na ala sani e gebeur. A na den man wawan taki, den man wawan de anga den switi sani dya, want den meid srefi abi den sani, den switi puna wroko de dyaso. Yu abi suma o yepi mi dya even. Meki mi luku den nen, meki mi luku den merk. Meki mi luku den merk. Buka hedi de, dus yu buka hedi pakket te yu rei kon, na teke yu e teke en. Yu rei go a oso, a tosi go a ini kete, yu lai wataa, yu bigin e kuku. Buka hedi. Disi seefi na wan buka hedi. Teke a weti wan, meki mi luku a merk. Disi ya na wan gangi bonbon. Gangi bonbon de a ini a lai tu, dus dati wani taki na kaba kaba wawan, faya faya, hetre hetre a e de. Yu abi ganga bon, yu abi puu finu kakisa. Puu finu kakisa. Dan yu sabi kaba, a o lati un de taki no time. Ala den uman di wani sete den sani, Viral Bas, na ala sani ya, na manengee wan wi e seti kon, uman pikin wi e seti kon tu. Dus yu e lon kon, gi wan merk, meki mi sori den sma a merk. Te yu rei kon, dan yu e teke yu gangi bon, precies so yu e feni en, kon dya. Gangi bonbon. Den uman di nái kaba sabi sowtu kombinasi den mus sete. Gangi bonbon, te yu kon na pai yu e pai. Yu teki yu sani, te yu go, yu tosi go a ini yu kete. Luku ya, disi ya na boka hedi. Disi ya na boka hedi, te yu rei kon, efu na wan boka hedi. Yu e puubei wan te yu si taki disi ya e paka anga mi. Te yu rei kon, maki en kan boka hedi, sensi te un ben e taki ya, yu e gwe anga yu sani. Puu finu kakusa, kon dya, ala den model de. A yu o weli, Marsha, ya a sani e koberi, na Viral Bas kon, yu abi, luku ya. Te yu teke, te yu rei doosu, na booko yu e booko en tosi go a ini yu kete, kombinasi. Èn den Viral Bas trui, den de ini a olo, Viral Bas kon, wi oli taampu tide, live un de na Viral Bas kon. Èn a druk de, a bezoek de, yu sabi toch. Èn intussen tijd a e doo a 5, dan wi e gi a tori. Viral Bas over, a man fu a generatie, na yu o weri. A man fu a generatie, a sama di e ati e seeka a systeem e de spanku ya. Teke toli. Disi ya so na tranga naki. Disi ya na tranga naki. Wi e ferstan mi toch? Dus na ala sani de ini a corner te yu rei kon miti a corner. A no yu abi susu, yu abi moi moi. Behalve den Viral Bas, yu abi moi moi susu, moi moi blouses, den pakjes. Un teki wan dames pakje gi mi, meki mi teki wan pakje gi mi dape. Teki wan pakje gi mi dape. Tapu a tafra. Ai, plus yu kan gi mi a wan dati. Yu mus gi mi a tra model tu. Luku wan model dya, disi a gi den dames, den wan di lobi wei den pikin sexy sani. A Viral Bas pakje. Den wan di lobi wei den legging, den stretch model, kon ya. Un gi wan fu den tra model. Èn disi ya dati na wan jogging-achtig model. Yu e si a model toch, den moi syatu bruku, moi flexi bakana, yu e go kon, yu e wei wan moi opo kleur, gewoon Viral Bas. Un gi wan anga saka, meki den si taki den de a ini plastic saka, a sani na brand new gewoon. Luku ya, disi a wan moi weti wan, te yu wei en so, dan kande yu wei wan moi oranje slipper fu yu of yu poti. Of kande toevallig a brasyo wei fu yu na oranje, dan te yu wei en so dan a e opo, vooral a ini a neti. Meisjes, kaba a mi. Efu yu á wei Viral Bas nownow, yu á nyan bondo, a de fu sama koli yu. A man di abi a tiki, a tan taki nyan abi a tiki. Wi e fii mi ete. Teke no, teke no, meki un seti a sani. Ei, boi, den sama ya na o gwe tapu e bel yu. Aksi fu en efu a feni a sani san a ben go teki gi mi. Ete banku, ete banku, dan na 5 barki dan wi e seti en. A feni en no? Ai, mevrouw. Mi de live, yongu. San yu bo taki? Ai, a seti mi feni a moni, dus later dan bo taki, mi de live nownow. Yu e kon a foto ete of yu na tamara yu e kon? Wel, na bun, dan wi e taki later. Wi e fii mi ete, ete loto, ete, un seti en, un teki ete 50 sama fu kon a ini a live gawgaw. Dan wi o start. Mi sa taki mi fuku, ma un no blame mi. Marsha, yu teki yu big up apart, ye. Yu e teki yu big up rustig, Marsha. Marsha, yu teki yu big up rustig. Marsha mu teki en big up, Marsha mu teki en big up, Marsha mu teki en big up. Un e fii mi? Un e fii mi? Wi o bigin leti wan sigara e wakti a resterende san mi eis. Efu mi eis a tan taki mi eis, efu mi feni taki mi e drale, mi no e bigin. Dan efu yu hari kmoto ini a lai, a no wan verplichting. A hotspot de na Magenta Kanaal nanga Magentaweg. Solanga yu rei Magenta Kanaal leki yu e go a dorp, solanga yu psa Vierkinderen, na Magenta yu e kisi. Fu kon tyai poli den. Mi á be sabi sani ete fu kon tyai poli nen. Mi á be sabi sani ete fu kon tyai poli nen. Mi á be sabi sani ete fu kon tyai poli nen. Mi á be sabi sani ete fu kon tyai poli. Efu yu no abi internet, a no mi zaak. Efu yu feni taki a no gezellig, a no mi zaak. A nen de no moi fu tyai lanti teke seeka gi mi. Wuu! Viral basa ini a lai. Teke, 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 ete 40 sma, dan wi e start a programa direct. Èn wan fu den dei ya wi e kisi Marsha Dyu anga Viral Bas baka a ini a lai, èn dati o moo span, wan dati o moo span ede. Wan dati tori leki tori taki, dan tori o moro taki. Marsha Dyu fele fele taki a e big up yu. Dus dan yu abi fu kisi a big up. Ete 30, dan wi e seti en. Yu o si tok, di un yee taki mi de a dya pepe, sani a bigin e lon. Intussen tijd a yuu di mi gwenti go lai seefi e doo, dus den sma e kon, ma kon ya un doo feifi. Ma efu mi taki un wani ete siksi, dan wi o taki mi e weli un ede. Ma un seti en now, un sabi fa un gwenti tok. Woo! Oh, yeah, yeah, den mu kai en bali. Den mu kai en bali. Oh, yeah, yeah, den mu. Baka a Nado, dan wi o faya en, mi si taki a doo, ma taawan e fal uit, internet e kaba, taawan sani e koti e bangula. Ma belangrijk san mi eis doo. Dan mi á o fufuu, bika mi si taki a o lon pasa so. Meki un arki a mars ya rustig saka gwe, dan un e tyari a sani waka. Holi en de. Marsha, du many thanks. MC Furo, teki big up, Menta. Mi á wani taki neks, yu abi mi paiman. Namo namo yu abi mi paiman. Yu mus gi mi moni plus yu mus bai koosi gi mi, ala sani. Dadelijk a o doo wan yali di un e miti a mofu. A o doo wan yali di un e, oho, mi e kon, mi e kon no spa, mi e kon dus. Omo ai langa, omo a butu e moo bigi. So mensen, wi á o lolo moo. Useefi sabi a code kaba taki na Magenta Kanaal Viral Baas tenti de. Dati wi abi fu bigin anga den reclame hei tempo. Yu sabi toch. Viral Baas autoverhuurbedrijf, yu á e feegete dati. Dati na altijd tapu a nummer 89 66 011. Dan yu e bel efu yu fanowdu wan wagi fu rei seti en toli wan dei, tu dei, ala dei den man e seti en gi yu. Ye? Dus sowieso, a Viral Baas autoverhuur de. A Viral Baas kruturu afdeling na namo namo, dati a nái go anga baka, a nái dala. Yu sabi toch, kande yu e fii enke yu abi pech, kande yu e fii taki yu sa de a yeye, mi skin doti of mi skin hebi. Yu e bel go tapu a kruturu nummer Viral Baas, na seefi 89 66 011. Ná bel go de fu go puu wan taa sama mani ana de, ná abi den deesi de. Puu sama mani ana ofu yaki disi anga dati, den deesi de nái teli de, na puur orsi kruturu. Puur enke fa liba taki un mu wooko, a so a busikondee systeem, a busikondee futu, na tapu a basis den Viral Baas kruturu e wooko. Efu yu go bai yu bakuu, ne yu meke yu moni te, ne di yu weli fu de, ne yu wani puu den a yu tapu, yu á mu bel kon na a nummer, bika di un o puu den, pe un o poti den, un ná abi peesi fu ontvang den bakuu de. Ma efu na sende den sende sani fu kon kii yu, efu na dyalusu den e dyalusu anga yu, ne den e poti sani gi yu fu fuck you up. Yu e bel go tapu a kruturu nummer, dan kon un luku wan sani o si. Amen. Amen. En yu á e feegete, yu á e feegete. Baruka, yu á mag feegete Baruka. Want dan leti na Frederikshulp na Herman dape, yu e kisi Baruka nanga a nyan model, vieze patat, barbecue worst, switi sapu de, a ini omen sowtu smaak. Ya, efu kande yu wani wan gaan bepaalde nyan fu gi wan feest, yu e bel den man van tevoren, yu anga den man e stem af, den man e boli, den man e seti en gi yu. Dati e tel na Baruka. En yu á mu feegete abi Viral Baas taxi tu ye. Efu kande yu e bel bel den taa man ya, den e vertraag yu. A ná winsi on lati yu o bel wan taxi fu Viral Baas, yu o fende en winsi a 2 yuu, winsi a 3 yuu musu, den e fuka. Solanga yu bel kon na a nummer, a yu moni mu bun a ini yu buuku saka. En te yu teki a taxi, san na a moo switi wan, na sowtu poku yu wani den e daai. Efu na obia poku yu wani aliki, efu na gospel yu wani aliki, efu na kabula, efu na bobbeling, of winsi na soul, na san yu wani. Yu e fusutan? A nummer na 89 66 011. En den Viral Baas paki anga den sani, mi e taigi un gaantangi, den sma, efu yu no kaba fu bai, na pe yu e bestel, dan yu nái bai, want a sani e hinderlijk. A omen sama e bestel anga buka, ma den nái kon teke den sani fu den, dan un no wani doro. Nownow te yu o bestel, efu yu no abi a voorschot, yu á mu bestel, want fosi, dan te yu bestel sondee yu poti wan pikin bokola oti, dan Viral Baas be e seti en gi yu, te yu be kon dan yu seeka yu sani. Ma a sani nái go so moo ye. Yu mu seni a fu a moni kon, of yu mu poti ala, dan yu e bestel a kleur anga a maat fu yu san yu wani. En efu yu e kon de e bali so duur, ná kon fu o seli, Viral Baas toon wan merk. Dan efu a bunkopu tumisi, efu a e seli 50 kolu anga 100 kolu, na ala dati go anga fo wei en. En dan den o gwe tyari bai fanya fanya. Te yu si wan man wei wan Viral Baas, yu mus taki a man lasi en moni. A moro bunkopu Viral Baas na 350. Un no man go moro beneden. Yu á mu kon e bali puu prijs gi mi anga disi anga dati, mi kai un bali ye. Yes. Den jogging paki, un wani sabi omeni den jogging paki, den syatu buku jogging paki na 75 euro. A langa futu jogging paki na barki euro. A syatu jogging paki fu den meid. Na dati na. Yu umanpikin seefi sabi. Dan wi e seti en gi den tapu 35 euro, dati na 7,50. Ya. Ma efu yu á taanga fu wei wan jogging, yu á taanga fu bai a paki, dan yu e bai wan trui tapu a basis fu 3,50. A trui na tu model de. Yu abi a dry fit, dati na vier zoveel, nanga a 3,50. Ne en de ape. Dati ben de a reclame fu tide. So, dan wi o go a ini a lai orsi. San yu denki pasa? Den meid fu Holland tok. San yu fii enke a Hollander. Ma yu sabi bunbun taki a Saanan ya yu komoto. Ne yu go tan a Europa. A libi yu go suku, a ná gaanse sama di komoto a Saanan ya go tan a Europa na libi den go suku. Ye. Dan te yu go suku libi na Holland, yu go a Frankrijk go suku a libi. Yu á mu wani fu e pest den taawan. Yu á mu wani fu e pee bigi ten gi taawan. Mi sabi taki nyan man á lobi nyan man, ma bepaalde sani mi e volg, dan bepaalde sani e hinder sma. Want na omen meid e go dya go sloof en uit a Europa fosi a feni a libi, dan te a feni a libi dan a e plei omen fadete. E plei omen bigi tyai, dan a e tongo te yu ná e fusutan a bunbun sani di yu e taki anga en. Mi á o teke telefon moo, mi o teke a laatste wan. Frankrijk nummer. Bel mi dadelijk, mi de live. Un e fusutan mi? A omen meid fu e gwe a Ptata ya so bun syabi syabi model a go dya Europa. Sloof uit, daai lontu, omen man naki den daai lontu, buja buja, dya buja, fosi Gadu taampu gi yu a so yu e kengi anga wataa ain. Taki yu á sabi moo, yu o daai gwe baka a Saanan. A Saanan mi o kon ye, bika a libi ná e go. Na soso voor de gek houderij. Yu e begi Gadu, a so den e towe sani e begi gi yu. Fi yu mu fende wan pisi pampila fu a kondee. Da te yu fende wan mama pisi papira, da yu e wani diperi den kawlo trawan sa kon suku a libi leki fa yu go suku en dape. San yu e pasa anga yu a wisiman? Da a moo yu bai yu bakuu, da yu anga yu bakuu e tan, da yu e sende den bakuu fi yu e go e du yu opdracht gi yu. Want yu no wani libi nanga libisma. Na yu wawan wani libi, want a yu wawan wani gwe anga fesi, a yu wawan wani abi a libi. Bepaalde meid taki sendra e kba, da a wani taki na en wawan mu de a tapu, den taawan á mu kisi den daai. Te den taawan e kisi den daai, da yu o kon taki sani. A omen sma e kon taki lolo taki a media ya so, fa disi teki man dati. Verleden mi volg wan programa fu wan e taki ya so, opo leki e si taki a sani ná a nut, na lolo taki a sma kon e taki. Yu e kon taki fa, ei, en te un e taki mi o taigi un wan sani, un mu e voorzichtig anga Marowijne yere. Want omen fu den topper na Marowijne den kmoto, a no taki na discrimineer san un e du. Ma un mu e hori rekening nanga Marowijne te un e meki den kabullshit fu unu. Want da un sabi taki dape altijd na wan uitzondering, maken jullie geen gedonder. Want mi e yere trawan e teki kik, trawan e taki al so tu. En mi e big up den Kotika uman apart. Un kan taki san un wani, altijd den sma durf, den sma e teki waka. Den sma e oefen fu den kan doo, den nái fufuu. Den sama na a model den e suku. Mi e big up den Pamaka meid, altijd den meid e suku moni, den nái abi a ten fu a lolo taki, ne en meke efu yu e lolo, yu o feti anga yu. Ma bepaalde meid, mi á sa den e denki a ini. Omen Dyuka meid di a be e kmoto dya a Sranan e gwe na anda na Holland, ma un e go suku, ma a ná baaka boi, na bakaa un e go suku tok. Want na model yu e go suku fi yu libi kan go, fi yu mu seti yu fundering fi yu daai kon baka tok. Soms te yu go da kande a libi switi gi yu, yu á daai kon moo tok. Da yu e teki wan wetiman, kande a wetiman dede libi en moni gi yu, wan trawan dyompo kon, want da te a sma dyompo kon, te a sma dyompo kon, te a sma srefi o feni wan wetiman leki yu si, da yu e bigin e bron, da yu o kon taki lolo. Te ala den kawlo wetiman ben trow anga weti meid, ma te langa, omdat den blaka meid e lekker, den man e si taki, ei, disi te skrufu en gi mi na beneden, yu sabi tok. Da den man e lopen over. Koloku a skin a de, a no te yu kisi kawlo drai a Europa, da no wan tra sma no man kisi den drai moro, da yu o kon leg uit fa sma frei kmoto a Sranan, nanga fa sma suku man dati. Correspondeer, sensi mi e gro kon mi sabi correspondeer. No, na wan optie fu blaka meid san altijd den suku wetiman fu kan feni moni. Omdat srafu den wetiman ben pina un kaba, da di den pina un, den wooko anga un sweti, abi omen tenti moni, da efu model de fi yu feni wan moni a den. San a e hati wan kawlo blakaman leki yusrefi? San a e hati den uman ya, un dagu ye. Un dagu. Den wan di un wai wani bun fu useefi, un wisi bele kisi. Iseefi tow anga wan wetiman, a taawan go a tow anga wan wetiman, yu e kon leg uit fa a be tow anga dati, fa a ná o de anga disi, fa a ná o de anga dati. I dagu ontu. Ná kon leg den rommel de uit, wan wani sabi, a ná anga yu gogo ai teki a man. Yu abi du fi yu gogo, behoud en gi sama i lobi. Efu wan sma e gi wan tra sma san a no lobi, a no yu zaak. Mi no lobi lawlaw sani. Mi na a faya, na a tuu mi e poti, yu no abi fu kon big up mi, yu no abi fu lobi mi. Ma te mi e si den lawlaw sani, mi ede e gro, mi no e wani yere lawlaw taki. Un no teki a FB Media e kon taki lolo taki efu e suku fu kon boycott trawan. Na wan nyun model un e wisi, un e wisi anga un bek. Anga un bek un e wisi, want te yu e taki negatief fu wan trawan kan demotiveer, dati wani taki na wisi yu e wisi en kba. Ala omen kawlo bakameiti, a sani e hinder man. Omen bakameiti komoto ya go miti wetiman fu kan feni moni, fu kan feni den drai, fu kan seti den sani. A yu wawan mag toow anga wetiman. A yu wawan wani toow miljonair. A yu wawan wani abi optie. Yu sabi omen kan slowfu yu ben slowfu uit, saide yu no e promote den dati? Na du fu den tra sma di den slowfu uit yu e kon promote. Un no e kon taki lawlaw sani na media yere, mi no e wani yere lawlaw sani. Omdat efu a sani san a no tru, mi o piki tapu en, mi o reageer tapu en, mi no e strei, mi no abi concurrentie. Ma efu yu e kon taki wan rommel, ne mi yere, mi o dyosi yu. Omdat na wan yeye. Èn efu a sani san yu e taki no e klop, na mi mening mi e gi, a no fight mi e fight yu, ma na mi mening taki mi no wani yere lolo taki. Èn so tof, un e denki mi ati bron, ma mi e lafu frei, mi ati no bron. Te yu e taki anga faya, so yu e taki kaba. A omen man seefi fu e komoto ya go de anga wetiman fu a kan feni en pampila, en frow de leti a gron ya, e seni en moni gi en eind van de maand. San yu e lul fu go, ya so mari de, yu wani kisi a man de, a man di de anga uman na, dan a man wani kalibi a go suku, omdat a e tan anga a Saanan. Wan san un e du now, un e poti bepaalde man di no e man hori a kawlo systeem tok. Ma bepaalde man di a kondre no e drai bun tok. Fa a de ya, efu a na Bravo de yu ya, kande un e nyan santi. Tok na ape un e wani nyan, mi e taki a no bun, a no disi, a no dati. Te a kai a tuutuu, a no un e bali basi, basi pe basi de. Ai, un no e ferstan basi. Te a kai a tuutuu fosi un e lon e bali, un no e ferstan basi. Te a gi enke a sani de silent. Ai, Bravo srefi na wan fu den, a mus kmoto, VP disi, VP dati. Un no abi no wan dropu ferstan. Da gaantangi den, un no e kon taki lolo taki yere, te wan sma frei go suku en libi. Sa, a Holland un feni un kawlo drai, saide un no e frei go a Engeland anga Miami anga den, anga Los Angeles go seti den model dati, da un e go live. Saide un no e frei go miti Beyoncé, da un e go live. Fu sori fa yu gentle anga kawlo. A leti a Holland ya so, a den baka uku ya un kisi un drai, da un e meke un kasa sei, a den Dyuka baka anga den nenge. A den e meke a sani, te den gwe na anda, da den e meke enke a den koti Europa opo. No wan sama á poi gwe anda moo gaan luxe. Goontapu sani un de ya e faiti unseefi, ye, disi poti brush wave, ma na nep. Ala den kawlo wiri na nep, a sma san ben abi en dede kba, ne den koti en poti. Na tapu yu moni san yu abi, na tapu a basis dati yu e libi. Ala un di e poti falsu wiri na nep, ye, yu originele dyo wiri a di e gwe a yu ede. No go blefu wan trawan taki na nep. A sma san wani a kan plei leki sobun, mi anga yu o go a concurrentie fu strei taki a Facebook, da mi o sori taki yu o dringi sani kiri yusrefi. Want san mi o taigi yu no moi, mi o bigin te na a rutu. A tra lomel dape di mi no wani piki, omdat a no mi niveau. Ma bepaalde sani san bepaalde sma e taki, da ai dyuku go fara, omdat mi e si taki un e demotiveer bepaalde sma, pe den, un kan fok sma op. Un kan kii sama sondee un sutu anga goni, anga un bek wawan. Da sobun un geweldig. Moni e meki bepaalde sma e abi bigi denki, ma moni no mus kori. Tide yu abi moni, tamara yu no abi en. Plus te yu o dede, da moni o libi dya. Efu yu no maktik no wan sma, na overheid e teki a moni, dati a verval, je bent dood. Bigi denki un e abi, te yu feni wan pikin moni, da yu e si leki yu a Yesus. Te yu e si wan pikin strati, daarom meki soms da yu o kon bluf trawan taki trawan e bow tapu man, ma yu na yu abi. Ma yu sabi omeni kan suffer yu suffer fu abi, no kon plei no wan geweldigheid, yu no abi a masin san den e druk moni. Den kawloman san abi moni srefi no e kon meki den sani dati. Jay-Z san abi moni no e kon meki den sani dati. Beyoncé san na, den no abi ten. Wan echte moniman no e rust, a no abi ten. A moment san yu e feni ten fu kon taki rommel, san yu e kon leg uit fa disi teki disi man, da disi ben taigi a man dati taki a mus gwe dape, dati wani taki yu abi tijd te verliezen. Yu no abi en druk ete. Sama e fii mi e fii mi. Sama e bron e bron. Ma a tuu taanga fu yee. Èn bepaalde fu den Holland meid seefi, boiti den wan di fu en e komoto ya, den Holland wan di meki anda di e tan anda taki na Holland yu gebore. Wi abi wan don denki, daarom meki omeni fu un no abi man. Un basi tumisi. Wi te nanga now san mi sabi, a ini wan relasi na wan man a basi. A abi moni efu a no abi moni, na wan man abi te zeggen. Yu leki frow no man bepaal gi wan man. A moment di yu e bepaal gi wan man, a man de na buler. Èn omeni man, omeni fu den Sranan boi dya, te den dyompo kon, dan wi e wani den man, want wi e bereken verstoli. Waran waran. Yu e wani a man, ma yu no abi a kawlo saka fasi. Dati nanga laatst dan yu, ja, hij is een smeerlap. Ik heb zoveel geld op hem gespend. Ik heb dit voor hem geregeld. En vandaag in de dag ben ik niet meer goed. Je bent niet meer goed omdat je op de baas wil spelen. Je wil de lakens uitdelen terwijl je geen koude lakens hebt. A man mus go pisi, a mu taigi. A man go kaka, a mu taigi. A man ben go na a tona, a mu taigi. San na a kade, fa yu o abi man? Yu abi bepaalde man abi kobo, dan a e de, dan a e teki ala den shit. Te enke pampila meke, dan te a pampila meke, dan den nanga a e kon na doo. Dan a no e wani kisi wenti, a no e lon, a no e du enke wan gemeente. Ik ga hem leren. En papira o tapu toch. Ik ga niets voor hem regelen. Mi e go bruya sani direct, yu e lon go bruya, ma intussen tijd kan a man teken wan contract na en wrokope. Dan a wrokope poti wan stampu gi yu taki hold on. A man e wroko dya, wi o seti en gi en. Dus wi e feni bepaalde man, den man san no ontwikkel, a den wi e feni. Mi, yu sa aksi mi taki yu taki dape a e kmoto nanga den taki, kande na wan sma e taigi en. Sma no e taigi mi neks, mi na wan yeye mi taki. Na te a dei fu Masra Gado doro, dan mi bari odi. No wan sma no man kiri mi, no wan sma no man taki wan sani fu mi firi wan fasi. Mi no e fadon moro. Efu yu no abi saka fasi enke uman, yu no o fende man. Dan wi e wani den taa, wi e wani, wi e koli den taa Saanan uman ya man, sende teke den man. Dan te yu sende teke a man kon na anda, dan yu wani pee en mma anga en dda. Te a man á wani, dan a man á bun moo, dan yu o taki ai Sranan man disi dati, ai Sranan man lagi, ai Sranan man na papira den e suku. Èn den altijd den abi wan kadenki, solanga yu fee go doo te yu anga den o bigin, dan den o pee belofi, ya, ik ga je papier voor je in orde maken. Dan ala kasa yu anga papira yu e wani bedreig mi, fa mi de ya, dan mi fee gwe a Holland, mi de anga mi Saanan buku, dan yu e belofi mi taki yu o meki papira. A di na yesi dan mi e yee. Ma mi ná o bow a yu tapu. Èn te mi go a Europa, winsi wan meid wani seni teki mi go a Europa, mi e kon freifrei. Ma intussen tijd mi abi bijna 15K adres, want a moment di yu o meki a fosi yu taki a direct, a yuu di yu o bigin e taki lolo taki, dan yu si taki mi bigin e seeka mi tasi kaba. Yu seefi o si taki na wan wreiti wagi o rei kon teke mi a yu mofu doo. A nengre disi, efu wan uman fende mi, a mu oli mi bun. Omdat mi gentle no kan sondro wan ene serde mi gentle. Omdat na mi abi a waarde, na a moni abi a waarde. A moni wi abi en fanowdu fu du bepaalde sani. Grootste deel sani wi abi moni fanowdu fu du en. Ma uiteindelijk na yu abi a waarde. Na mi na viral baas, a ná a moni na viral baas. A moni na fu du sani. Dan yu no e kon diperi mi om a moni. Na anu nanga futu yu abi, ne yu e seti yu opsi. Daarom meki te yu skin doti, lijn no e opo gi yu, na wasi yu mus wasi. Efu yu no e go a kerki wasi, no wan man no mus kon taigi yu taki ai, yu e du kruktu, o yu e du fanowdu, yu e bonu. Sowtu kaba, omen fu den man di e kibri e wasi a den kaba kawsu, te den kba den spoiti den parfum, weri moi krosi. Te yu kon taki anga den taki, efu mi dati no de anga den santi, sowtu kaba, den man e wasi. Tra man dati moro tof. Efu na kon orsi wasi a ben wasi, a ben bun. Tra man na takru sani den e suku e meki papira. Dan den e plei o meki a patron gi, dan den wani yu mus de na den ondro. Noiti yu mus go anga fesi. Efu yu e teki anga wan patron, ma noiti a man e gi yu wan breki fu kan meki wan moni, yu mus lusu a man. Na yu kabru dan yu soigi. Yu no mus go teki anga wan man omdat yu mus tyari bari nen, ma no wan wensi, na ala yuru te yu mus dringi, na a man mus bai. Winsi na yu frow wani dringi, na a man mus pai. San na a kaka dati? San na a kaka dati? Yu e teki anga wan man, a man e gafa gi yu taki a lijn fu mi a na orsi o. Ma noiti wan dei a man power yu fu yu poti wan sani fu yu fende wan sani. Mi si enke da yu a andoman. Mi á si enke yu e suku wan kanal. A toli de mi ben gi en wan leisi. A leti enke te wan nenge fu yu o kon teke yu fu u go a dansi, yu e taigi a man taki yu ná abi moni, yu skeri, a o poi go. No, kon u go ala san den o sete. Man, efu ala sani yu o sete fosi yu go meki a man gi yu wan sani ke yu toosi a yu buuku saka, mi man. A dati e go ni sutu gbeigbei, te un lon paanya na ape, da a man telefon kii, yu á poi bereik a man, yu á poi pai go a yu osu, bun kabuler. A moni mus de ini yu bruku saka. Te wan man kon puu yu a kama taki un mu go, a man taki a o spen, a man mu gi yu wan sani. A abi a mei di yu o miti, di a o taki: "O fa papi, bai wan diingi gi mi no." Yu man go a ini yu buuku saka, ma a no yu o go e kai man, e kapata e taki sani a yesi. A sma be wani dringi wan sani, da kande na ape a man e tofu en fesi ofu a man e du bun fuka fuka. Sowtu kawlo. A lobi wan, un lobi Viral Baas, ma Viral Baas na lafa. Big up Kantjes, yere, baka a sani. A boi de a pont tu, a Frederikshulp, laatste pisi dape, ini pont dape. Da te yu go dape, da yu e feni switi nyanyan, a man bepaalde sani e seti dape. Yu brei go a baka a sani, da yu e informeer san anga san de, da a boi o taigi. Bonanza teki yu big up. Dus alsjeblieft, den Saanan meid di fu e gwe a Europa go suku libi, a dati un fende kaba. Te den taawan e kon, un á dyalusu anga den baa, un á misgun den, meke denseefi fende enke fa un be fende di un be gwe anda. Bika efu a ná libi i be go suku anda, da i be o tan a Saanan, bika Saanan neen na wan fu den moo switi kondee. Te doo te i abi moni seefi, a Saanan na a moo switi kondee pe i kan tyel anga en, pe i kan pee bigi ten. Èn Holland a ná luxe moo, ala dagu anga foo e go a Holland nownow. Ala dagu anga foo e gwe a Holland. Fa a de di mi o de fu gwe a Holland nownow, mi abi tu papakai fu mi, wan umawan anga wan manwan. A manwan neen den e kai Sanya fu wan ten. A umawan neen den e kai A mi ten mi de. Di mi o de fu gwe a Holland, mi abi fu meke buku gi den wan di o gwe mee anga mi. We da efu mi papakai e gwe a Holland, da san na a bigi ten di yu o pee? Èn mi e big up den gasten fu mi, e fele fele nanga a kon nyunyun. Èn i seefi sabi. Mi na SSD dya fu seti en. No span. Rei anga wagi go wesel na cambio. A omu o teki tumsi lagi. Yu e si den sma san de a mi dya, den man e sponsor a zaak. Den man e sponsor a zaak. We fii mi. Ke mi si den lobi, ke mi si den Apollonia. Wi abi wantu sama faluit ye, den wan di e boon. Ke mi si den harte, ke mi si den harte. Ke mi teke bo, mi seefi a sama tu. Ke mi rust. Laat me rusten, ik ben ook mens. A inbox fu mi ai meke seefi. Den Europa meid, den Frankrijk meid, den Europa man, den e seni bere kon na a peesi enke ogii. Mi e howpu un fusutan a toli di mi gi anga un. Dus voortaan toch, no wan meid no mus de a Holland dan yu e kon live fu kon broko tra meid san kmoto a Sranan go dape leki fa yu go dape yere. Mi bari un kba, jullie zijn gewaarschuwd hoor. Mi o fali un aan persoonlijk fu un e du lawlaw sani yere. Mi o fali un aan persoonlijk, a no o moi. Fa yu seks nanga fa yu slofi uit, yu no e leg uit. No kon leg du fu a trawan uit, un no wani sabi. Belangrijk un sabi tak' na moni a sma go suku. No wan sma no go na Europa fu go sidon. Omeni man e de na Europa, yu denki a wan den wani tan na Europa so, yu denki den no e mesi Sranan? Ma na moni den sma e suku. Yu e kon ligeri kon bla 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 bla. Yu sabi omeni man e de na Europa abi appartement na Sranan, seti wan lo bigi sani. Ma noiti den e kon meki bari. Den no e kon suku bepaalde aandacht tapu sma nen. Na yu sani yu mus seti meki yu sani promote meki den si taki yu bigi. Te un kaba du den kalawlaw sani fu wan Europa, a no un e lon e bel kon a Saanan ya taki mi no e firi bun, sortu watra mi kan feni wasi. Na karma, watra no de gi karma. Kan go a sortu kakruturu uman yu wani, efu na karma yu naki, mi wani si a watra san o poti gi yu fu yu wasi. A man dati o nyan a moni fu yu, a lekti a o lekti yu, op karma naki. Mi wani sabi a obiaman di sabi poti a watra fu karma, mi wani sabi en. Dan kruturu, a kruturu bedrijf firi ala sma tapu. Want dan un no sabi neks efu den sabi poti watra fu karma. Te karma naki yu, a e go yu o saka sidon, dan a e teke faya, a e bow enke pepe. Dati a Masra Gadu judgment. A man de ya poi siti anga Gadu. Nogmaals, big up den sma fu mi a Coronie, big up den sma fu mi a Para. Big up Wageningen dape. Big up Wanica, big up Mongo patron, ala den patron, patron a Mongo. Big up ala den patron, patron na Albina, big up a heri Marowijne. Big up den Kwinti uman ye. So, dan wi o diipi den Europa sama, wi o gi den boo. Bika taawan e toon a sisi kaba, efu un go doo. Taawan o diingi sani na a mofu neti ya. Taawan o diingi sani na a mofu neti ya. Mi si taki wan lo Europa meid val uit. Den kai komoto a ini a lai, den ede weli. Taawan e kosi firi albaasa, no mi e go, a no mi e fatu, a no a moni o meke. Goontapu. A tuu taanga fu yee. So, dan mi o daai a tiki even, wi o go a wan taa onderwerp. Meisje, efu yu feni wan man fi yu, ne yu e libi anga a man, a man abi en frow, ma yu e libi anga en tu. Focus alsjeblieft tapu a man di yu e libi, no bigin focus tapu a frow yere. Want soms somen fu un ya e go teke man, dan a man e taigi yu taki mi abi frow, a ná toobi, solanga mi á o kisi problem. Dan te yu kon a futu beti gron, te yu anga a man kon gwenti kba, dan yu e fergiti taki a contract di yu ben teken na solanga yu no o kisi problem. Dan sondro yu kisi problem, dan yu e bigin e meki problem. A sma di no e luku yu wan ain, yu e bigin e plei zogenaamde, yu e fuku a sma tu a Facebook. Te anga lasi yu o bigin e skrifi wan lo odo leki sma du sani anga yu. Meisje, yu mma pampa yere. A omen kresten e volg mi, pastor seefi e volg mi so tof. Den e app mi tok, den e taigi mi tok taki mi na wan apostel, ma mi e volg yu boi. Yu a wan man fu Gado. Den taki den e begi fu a ini a ten fu mi toon wan pastor, ma mi a wan pastor kaba. A sani, a abi a wan di e puu anga lesipeki, a abi a wan di e puu anga goofu. A abi sama yesi di na lesipeki taki a e fusutan, ma a abi sama yesi na goofu taki a e fusutan. Dus te mi kosi u, teke mi a ini lobi. Motherfucker, a omen sama e bali a wortu, ma den sa san wani taki motherfucker. We, a wortu motherfucker tok, na a ten fu saafu, da a saafu di den bai, a wan taanga wookoman, a man stampu, a man e wooko taanga. Da den man e luku taki a man ya so yu á kon e gaandi, èn u abi en fanowdu ete. Kande dan den e tingi wan aantal, dan kande a man de anga en eigi mama, den e baka saka den, dan den e poti den seks. Dan kande den e meke yu seksi yu eigi mama soso fu den feni a seefi paansu baka. Bika den á fende yu dda kisi fu poti na a saafu de. Dus dan di na den abi yu anga yu mma, dan den e baka saka yu, dan den e meke yu seksi yu mma, fi yu mma mu de anga bee fu den feni a seefi taanga paansu de. Dan mamanten te u opo, dan a bakaa e lafu e bali yu motherfucker. Bika yu foki yu mma, ma yu á sabi. A so meke a woord motherfucker de. Dan fa u yee u de ya, motherfucker, enkel motherfucker na wan woord fu lagi baakaman. U mu teke leli, te mi taigi u taki u mma pampa, u no firi wan fasi, mi sabi saide mi e taki en. Want dati i sabi bunbun taki na i mma punta mi e taki. Ma a motherfucker di yu e taki de, a sa taki di yu e taigi a taawan de, a taigi yu e taigi en taki ai soki en mma. I no meki ondrosuku fu a wortu dati fosi yu e kobroiki en anga i bek. U e taki sani san u no e sabi. U gi mi mi gaandi, a mi na a yeye, da u gi mi mi gaandi. Den wan di e fight mi, u á fight mi moo, a boon u o gwe boon, want mi e yere den sani. A winta e wai tyai kon gi mi. Eeye, mi weli fu a man ya. Eeye, ai taki so. Ma te u si mi, u e piiti fi hihihi enke dalagula e kon a mi. A omen sma e volg dya nownow, trawan teke taki, mijn God, kom horen. A tori disi a gersi leki na onse dape ai taki. A no wan onse mi e taki, na algemeen mi e taki. Solanga a fiti yu, na yu mi e taki. Solanga yu e gedraag yu leki fa mi e dyos dya, na yu mi e taki. Da te i go libi anga a sama, ma da a fuliki, da a sama, sondee a sama du wan sani, da yu e meke oproer, want a sma mu fusutan taki i de anga a man. A fuliki yu o bigin e koti no go a Facebook. A du di i du, i no sabi, dan disi, dan dati, te a sama fusutan, te a bigin kosi tapu en leti, da yu o go, eeye, i sma uman fi yu e suku mi a toobi, i be taki eeye, mi á abi probleem. Waarvan na yu creëer a probleem. En fa a genoeg, da te i seni a verzoek, da yu o lei taki na a sma seni verzoek gi i. A so u e du den lagi sani fu u. Saide i de taki i mu app mi? We, da i app mi no, mi lobi moni e. Mi a moni mi lobi, de sefi i de taki i mu app mi. Ya, i de si app a moni mi e de a koosube. Sifaini Barka, let them talk, fa ai go anga yu? Èn no wan sma no mag firi wan fasi omdat mi kari yu nen, want efu mi mu teki ala sama den fu kai, a sani o fuu, mi a uman. Ma den eerste uur kijkers fu mi, a yuu di mi be abi dii kijkers anga 10 kijkers, mi á e feegete den. Te mi si den kon a ini a live, mi abi fu bari den wan sten, want na den a sani bigin. Na den bigin gi mi a aandacht. Sifaini, mi sabi ete di i be e app mi taki i mu go live baka, yu á o go. Da tide di ai go, mi á poi pee enke mi á sabi i tok. Oi. San pasa? No, mi de leti ya tu, a pro e kii, fa yu e skreki mi so. Oh. Oh. Mi á gwe, mi á gwe, mi de leti ya. Ma mensen, mi sabi taki a switi gi u. Ma den taki a ná awinsi fa bari switi, a mus tapu. Efu u no de eens taki mi o bari odi, efu u si leki a fruku tumsi, dan meki mi si winsi wan dri barki Viral Bas constant achter elkaar. A wan de mi e luku. Ma efu mi no si den constant, dan mi o bari odi. Mi e luku efu mi o si den Viral Bas constant, dan mi o leti a sigara disi, dan u e seti en. U toto den Viral Bas, want den bezoeker fu mi, fele fele anga a kon nyunyun taki mi á mu tapu ete, want a sponsor, dan ai dek, sani e kon ete fu dringi. Dus mi no mus tapu ete, ma mi e luku o furu Viral Basi mi o si fu mi tapu en, fu mi á mu tapu. Mi e si den Viral Basi, mi e si den, ma a sai. A swaki. Èn ala den orsi Viral Basi fans, a wan verplichting taki yu abi fu abi yu Viral Basi T-shirt, of yu Viral Basi pakje, of yu Viral Basi jogging. A wan verplichting, yu musu abi en efu yu a wan tuutuu fans. Dati wani taki yu e support mi, a moni mi e suku, a moni mi abi fanowdu. Èn efu na buitenland mi ben e tan, den yuu ya mi a ben wan miljonair. Want wi e fende taki Viral Basi na a tuu a e taki, Viral Basi belangrijk, dan yu mus soi a lobi, yu mus join sowan sma fu altijd a de aan top fu a go anga fesi. Bika Viral Basi á mu du ogii, a wan voorbeeldfiguur. Dan na san a holi fu du, anga dati yu abi fu join en. Yes, boss. Yes, boss. Big up, mi brada. O, den gaani teke fu o, moni anga koloku, a dati mu de. Meke pikin kon a goontapu, den toon bunbun sani. Yu á mu toon den leleku di wi e si e du lawlaw sani a ini a kondee ya. Begi a fesi, begi a baka, sama di e taki taki o fu mi a moo moni, a moo nyan, a moo koloku. O moo den e kosi mi, o moo doo mi e opo gi mi, o moo sama ati mi e opo fu mi ben fende bun. Te wan sama tapu tu doo fu mi, na feifi mi opo, te wan sama tapu feifi, na 12 mi opo. Sama mu de a baka kondee ya, den telefon mi taki oho, baala, san na a nombu fi i? Mi abi sowan lijn, du so, du so, ke i fende wan mofu moni a ini. U begi, u mu e fende moni a uman, u mu e fende moni a man, u mu e fende a wetiman, u mu e fende a baakaman, ná baakaman wawan mu e gi wan, ná baakaman wawan sama. U begi a fesi, u begi a baka o. A sa Gadu, u begi fu kiin sikin, u nái begi fu ogii, a fu bun u e begi. Sama di nái begi, a dati ná o fende, ma sama di e begi a o fende ai. Da te ai fende, den á mu dyalusu anga i fu san yu e fende. Bika a di i begi ne i fende en. Taki so. A so a waka. A sani ya mi ben taki en kaba, ma mi si taki a sani ya e pasa furu. Mi ben taigi u a sani ya kaba. I si a libi di u e libi ya. Gwenti na wan tofu sani. Gwenti moeilijk. Yu e de anga wan uman ofu yu e de anga wan man, yu e gwenti en te, da yu e si enke sondee en yu o dede. Sondee en yu ná o poi tan. Da efu na wan taa uman a man de wani, da yu e si enke na a uman de na a optie. Efu a uman de dede, da yu o fende a man baka. Te a man poti na en ede taki a no wani yu moro, i kan du san i wani, i ná o fende a man de moo. Te wan uman poti na en ede taki a no wani i moo, i kan wei sowtu moi koosi i wani, i kan bai sowtu fela i wani, a no wani yu moo, na fi i na basi. Da i si te wan man fika yu, ne a go teke wan taa uman, meke a uman ná abi lasi fu yu. Meke a man abi lasi. Taki anga a man. Begi a man, ma pe a man e taigi taki a no wani moo, a tan taki a no wani moo. Efu wan uman fika yu, a go teke wan taa man, meke a man no abi lasi fu yu, a man no du neks nanga yu. Na a uman no wani i moo, ne a teke wan taa man. Bia, moi uman lai o. Moi uman lai, te mi e waka a foto, mi e taki oho. A uman moi so, uman, uman tapu. Efu yu ná oli yuseefi, yu á e sabi anga sowtu uman yu mu libi. Da mi e aksi miseefi taki te wan uman á wani wan man moo, da san ede meke kande a uman de mu dede? Ofu yu e fii taki na bosyo booki, na opsi, ofu na kramasownu yu mu diingi namo. Te yu de dya, yu wawan lasi, no wan sma no mu kori yu, ne e kon dya moro. Winsi yu kon dya baka, yu ne e ferstan taki yu be de dya, a tyai langa yu taki boi, fa a gei mi be si a dei ya kaba. Yu á e dya seefi moo. Tu original no de. Te yu gwe, winsi yu o daai kon baka, a wan hii taa model yu e kon, a wan hii taa libi yu e kon libi. Winsi yu o kon boro enke wan beibi, yu kon boro manengee baka, a uman di yu anga en be libi te fi yu kon bigi, a toon gaandi mma, yu ná o poi kon fende en fi yu libi anga en moo. A si yu o gwe se, da yu e taki mi sikin teke a frow ya ye. Yu á sabi taki di yu be de a eerste leisi a goontapu a be yu uman moo, yu á o sabi en moo. A kon yu o gwe fii taki yu sikin teke a kaba. Yu e fusutan? Da a ná wan opsi. A omen sma e verwacht taki di mi o kon live taa dei, a wan man kii wan uman na Soolan. Omen sma e verwacht taki e yee di Fira Albaso kon. Den e taigi mi, mi wani yee fa yu o taki. Mi wani yee, man, yu á o boon den. Mi á poi go bemoei a ini a sani de. Omdat saide, uman anga man libi na fini sani. Den taki wan osu di yu nái tan a ini, yu á sabi pe ai leki. Fa a uman dede dya, a be mu dede. Fa a man kii enseefi dya, a be mu kii enseefi. Ma fu di a man kii a uman, da mi de ya, ai, fuck a man yon, a man disi yon. Dati na soso kali, yu á sabi fa a waka so, yu sani e miti sama. Te yu no de ini wan man susu, da yu o taki yu sani anga yu mofu, ma te yu de a ini en susu, a begi yu o gwe begi taki na so mi be wani en baa. A abi a sani di e pasa, da yu o si taki we, a dyuku, a dyuku en dyowdyow. Woli on doo, woli on doo. U yee mi? Da a abi a situwasi di e miti yu ofu di o miti wan sama fi yu, da a no fosi yu o bali mma dede, bika holi rekening. Ofu anga a taa sama di yu be e taki a mu dede. O, a du fi yu de bun fu holi rekening, ma du fu a taa sama, rekening á mu holi. Ala u na libisama, te sani miti wan sama tok, a hati, ma yu man toon begrip. A abi a man di e kisi en frow gbru, a taki yu wani mi kiri. Sensi u be e taki a yu, a frow booko neki. A man de na bali ai bali kee taki gaanga du san miti mi. Ma yu di o kisi a nyunsu, yu e taki a man kiri a frow, boi, a man na wan wreedman, den mu sutu a man kiri. A man uman di a lobi, yu denki a be sa wani kii en? Wan Fira Albas pet na 6,50. Ma yu uman di yu lobi, di yu teke e libi anga en, yu e solugu, yu denki yu o opo wan mamanten da yu wani kii en efu a ná didibii dyompo a yu tapu, efu a ná sani miti yu? Yu enke uman tu, u mu e gedraag u, den uman seefi mu e gedraag den. Bika den e poti sama a sama bee. A abi son sani a uman e du, na daak ai daak yu enke manengee uit, efu yu no holi yuseefi yu e du lawlaw sani. Yu denki ai grap, yu enke wan meid man, da yu fika a meid libi, da yu holi wan uman taki yu o holi yuseefi, da yu bigin e spen tapu en. A moni di yu be kan spari bigin e pai fu wan dyali. Yu e bai sani gi a sma op tijd, yu e bai en weave, omdat a sma mus de bun. Da tyai yu doo kon, na sma e sribi wiki wan mamanten, da e kwei en niet meer. Da yu e bigin e denki ala den ten di yu lasi, ala den meid di yu skotu om a sma. Efu yu no control mi, ma yu o du lawlaw sani. Te den sani de no miti yu, te a miti wan taa man, no dyompo dyos a man. Wan sani di yu á sabi, den taki obiano fi yu no spiti na ini. Atiboon nái meke bun pikinso, yu e lasi yuseefi, a te yu kisi yuseefi da yu taki Gadu, san mi du? A omen sama diingi sani kii enseefi, da a taawan de ape, mi, da mi e law a mi ede, ma kande baka wanten da a seefi sama di be taki ai law en ede, yu e yee taki na a seefi sani di a du. Na didibii e fufuu sama. A uman pikin seefi e daaki uit so, yu no wani naki a sma yere. Yu abi omen man di nái naki uman, ma a sani di a uman e taigi yu, ai taigi yu taki, ai koti yu, openlijk e si taki yu ná a no wan optie fu du moo, efu yu swaki na naki yu o naki. A uman e taigi yu taki da yu naki no, yu wisiwasi bleksi yu, ne yu nái naki. Ma a ná yu o wani. Wan den man enke mi ya, mi á lobi sama daag mi uit. Kande yu e taki mi e tapu yu mofu, mi o naki yu wan klap. Da yu naki no, ne yu nái naki, yu buler. Man, fa yu ná o naki? Na ape yu o daai, yu o taigi a sma taki: Shosho, kon un fika a sani di yu e du de. Kon mi e de, a uman ai sokoi namo, ai sokoi. Man, neen de meke bijna te yu anga a uman gigilika, efu yu si taki yu na wan agressief man, efu yu poi dyompo a ini yu wagi, dan yu rei gwe, man. Ma a moment di yu o de ape e hali taki anga a uman, yu o du taa sani. A moment di yu e hali taki anga a frow, yu enke manengee, yu o du taa sani. Umanpikin na wan sowtu fufeli dreigi sani. Fa yu e taki de, neks a á poi du, ma ai taki fu di a mu taki wan sani. Èn so yu a leba e verhard zodanig taki yu e naki en gbe, ai kon ete, yu e naki en gbe, ai kon ete, yu e toto, ai kon ete. No wan sani a nái du, ma ai kon namo, ai kon teke. Switi fu a libi, a te wi e fusutan useefi. Èn san na a sani san e moo koti mi bo. A uman, soms a uman e sabi bunbun taki a ná abi taa man. Eeye, neen de meke yu á si fa mi e waka gi yu no. Yu abi meisje abi deki ati, a sma sa taki a ná e waka kon, u nái taki wan sani fu di a man ati. Meisje, ma yuseefi nái denki taki a man kan sutu gbei a ini a osu ini de no. Fa yu kan taigi a man yu á si fa mi e waka gi yu no, a man di e booko yu ede anga yu, di e si taki a man nái meke grap. Ala mamanten fu a taxi a man e rei, ala musu di a man e opo go rei fu di u mu de bun. Da kon yu anga a man o taki taki, eeye, neen de mi e waka gi yu. Yu nái waka, ma yu e go taki a sani de, na sempi yu wani a man sempi yu no. Ma a umanpikin de toch zodanig taki son leisi yu e si wan man anga wan uman e kwali. Noiti a man nyan mi a meito, ma kon na sma e bali en, yu e nyan gogo beisi yu. Ma yu e dyonsu span wan ati, si taki yu nái nyan, da now da den sama di ben de na ape da den bali, oho, a yu a poli. Na yu o wani, yu o skopu karate. Te a o de ape, Gaan Gadu, a puu en go go a doo, Gaan Gadu. Noiti wan dei. En in de meeste geval, solanga a uman bali gi yu taki yu nyan gogo beisi yu, ala sama e biibi taki yu nyan mi en. Omen sama yu o man taki a ná tuu. Dus so yu, den umanpikin den e lei den manengee afu e poti a ini probleem. Ei, den uman lagi zodanig, taawan e sete sani anga en vriendin, dan a o sikiifi kande een baby lover. Dan na a vriendin di o bel en na 2 yuu neti, dan a o gwe wai a telefon expres fi yu mu si taki a sikiifi baby lover. Soso fu luku efu yu e dyalusu. Yu abi uman e gwe meke foto anga mati fi yu, ofu meke snap, koti sken, soso fi yu mu dyalusu fu luku fa yu o reageer. A abi a man di a domo. A ná o sabi moo taki a kownu meke a foto fu weli en ede. Un no mu e meke goofu krap, un e poti den man a probleem. We, den man enke mi, a fu wan uman o kon bali gi mi taki nyan gogo beisi, taki a ná yu wawan mi e nyan, meke a moo ati. Ai, yu o bali gi mi, yu nyan gogo beisi, mi taki a no yu wawan mi e nyan. Mi e nyan mi besti tu, meke a ati. Ma den man, bepaalde man seefi, mi á sabi fa a uman e bluff yu anga mofu, da yu á poi bluff en, meke a dompu kai fa u. Man, fa yu a uman o bali gi yu nyan gogo beisi taki a di yu á sabi fa mi e nyan mi vriendin tu, meke a faaw. den umanpikin denki a so fu den. A e meki a foto anga en neef, dan a e promote sikiifi, kande dan a opo en tapu en fesi bijvoorbeeld. A ten de na wan orsi famii di ala sama sabi, di yu o meki a taki taki, dan na ape tanta o kon, we na Regilio de ape. Ofu na yu á be sabi en no? Yu á sabi Sergio no? Ha, Sergio anga en meke foto baa. Dan yu enke man now, dan yu si en ede ai kisi. Dan now den sma e teke kiki enke dyalusu, ma a sma e span yu ede. Yu o kon de e bali, yu á sabi a kon nyunyun no, yu á sabi felefele no. Ha, a mi tanta meke en, ha. Nono baa, na san yu denki de. Waarvan den sma no sabi taki di a poti anga ala yu tapu en fesi fi yu á mu kaba fusutan. Poti gaan harte fu span yu ede fu gi hei buulu. Te a man naki yu wan yu de kon fu, dan a no yu o gwe bali taki, ye, zomaar a kon naki sama fu di mi poti Orfeo a status. Ma yu nái leg uit fa yu poti en taki yu poti anga harte, ne yu tapu en fesi fu sama á fusutan. Ongoloku pasa fu pe e si en bon. Un mu kai en bali. A peesi, mi á fende a peesi ete, mi á sabi efu a boskopu doo VP, efu a á doo VP ete. Ma di a o doo VP, da mi o yee wan sani, da mi o piki wi. Ne den sama di e luku ya, ne yu anga VP de echte koosube, i mu piki en, i mu lenki en meke a sabi. Un mu taigi VP taki a folku e luku efu werkelijk a o yeepi Viral Baas. Taki yu o seti en, na a logo fu yu ben tan so. Taki yu o seti en, dan yu mus seti en toch. Un seti en, un seti en, un seti en, un seti en. Den man di ben taki den e seti sani, un seti en. Den kasta di mi kisi taki den man mus seti en. A den man ben taki den o seti en. A yu wroko, a yu wroko, a yu wroko. Raiba de taki binnenkort wi o firi ala basketi tapu den bus. A yu wroko. Thank you, big up. Èn un sabi fa a sani e waka, VP alsnog mi o seni a boskap gi yu, want na tapu yu mi e reken, mi e reken tapu meneer Marinus B. Mi e reken tapu den mati taki un seti en, un seti a systeem gi firi ala basi. Alsnog mi ben feegete a pisi na ape. Wan lo sama e bel firi ala basi fu donasi, èn firi ala basi á taanga so sai. Dus wan sama e wani doneri, yu kan meke kontaki anga firi ala basi. A omen sama, taawan osu e bon, taawan no abi moni fu go a sikoo, taawan e suku paket. Èn di mi á taanga so sai, mi á o kon pe mi a bigi ten gi unu, mi á e poi yeepi den. Yu sabi, miseefi a suku mi e suku, winsi na koosi baya, ma den koosi á mi e gaandi tumisi ye. Lasi mi ben kisi wantu, big up den sama de, ma lasi mi kisi wantu baka, den wan de falaka te, yu á poi go gi sama den. A ná fu di a sama abi banowtu da yu o go teke den moo poli afval koosi fi yu tyai go gi en, a ná a piisii. Yu sabi toch. Dus sama di abi nyun koosi, sama di abi tweedehands wan, ma di á tan ogii tumisi, yu kan meke kontaki anga firi ala basi. Winsi a Europa yu de, yu wani seni wan dosu anga wan lo moi moi sani, yu e seni kon fu un e doneri gi den mofinama, bika constant den e chat mi. Efu na nyan sani yu bai, ne yu bai tumisi veel, yu kan meke wan pikin paket, yu e bel firi ala basi, winsi firi ala basi srefi no kon, wan wrokoman e rei kon teki, fu un kan doneri, fu un kan yeepi bepaalde sama. Want den sma e fii taki mi e taki a kiin, ma a taa pisi afdeling wooko de, den e fii taki mi mu du en tu, mi e yeepi pootiman. Ma efu yu ná abi, yu á poi gi, na abiman e gi. Yu sabi toch. Dus sama di poi, sama di ana taanga, yu kan meke kontaki anga firi ala basi. Yu e join a systeem fu join den mofinama anga den pootiwan. Ma da ala fasi den taki sani di langa ná e switi, èn sani di switi a no mag langa. Dus ala fasi mi e gi a konyunyu gaantangi, want den kon sidon anga mi tide na fosi toon mi go na Seisitaati live. Wagi e pasa vum vum, taawan e bali odi, taawan e tuter. Yu sabi, wi e big up Fele Fele, wi e big up a konyunyu, en many thanks fu a sponsor, want tide mi smoko nanga mi dringi tapu den nen, fu ben kan meki un geniet. Ya, sama di e fii taki a man ya, a fasi fa a taki, a taki doo mi ati, mi wani gi en wan sani, a de mogelijk. Yu mag bel mi, yu sa wan overmaking, yu mag du en. Ya, wi abi en fanowdu. Ya, da wi o poti gaantangi fu tide. Te enke sonde baka da wi e kisi firi ala basi anga wan brand new aflevering fu Sniper nanga Krin, Taki na Krin Libi. Da wi pasa wan switi neti, mi sa taki a switi, mi sa taki omen fu unu no wani mi tapu ete, ma wi á poi langa en moo, wi mu langa en. Ya. Mi gi wi ete wan poku, mi o gi wi ete wan poku. Ya, man. Èn disi a gi den miskunde, disi a gi den dyalusuman. Na fa koloku sama sranga no gi mi. Meki bun furu nen e trobi feyanti. Na fa firi san mi kisi o. Meki bun furu nen wani kiri mi. sabi san mi taki. Ayo. Libisuma so dede. Ayo. Wi no sabi san du de. Als God voor mij is, wie zal dan tegen mij zijn? Ai yere, ala libisma abi en koloku yuru na Masra Gado anu. Wakti di fu yu yere. Ayo! Safiri san mi kisi. Ai toch. Ayo, libisuma so dede. Ayo, mi no sabi san du de. Wai, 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 wai. Mi wani yere wan tori san mi wani yere, mi yesi no de fara e tan, fara e tan, fara e tan. Ma na yuru san Masra Gado gi mi, mi sabi taki a gi mi wan mwa. Ayo, ede kusu yu no kon teki yu viral bas trui ete. Ma yu ben bestel yu rijpet. Yere wan tori. Fa wi de ete. Yere wan tori, yere wan tori. Yere wan tori, yere wan tori. Gado, wi e begi yere. Tye, Masra Gado, kibri mi tide. Masra Gado, kibri mi tide. Noti wi no du de. Fijne avond iedereen. Bye bye, swai swai. Woo! Kanto, kanto, mami de. Nanga Gado wani. Ayo nanga Gado wani mi sa waka baka. Sabi sabi tete boto den kari. So mensen, goedenavond. Un siibi moi en un weki moi. Anga nen fu Masra Gado. Sonde vanaf 6 yuru dan yu kan ready. Moro lati san yu kan verwacht mi 7 yuru.